Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, xas ur yelli ara d srid, donc heggaɣ-awen-id kan kra isallen i f ara d-nawi ass akini, d akini, srid seg Tizi Uzzu, ɣef temsalt akini coronavirus i yettnernin dagi i tmurt n Lezzayer, u d ayen yessawḍen imḍebbren n tmurt ad nnejmaɛen à haut niveau di lḥukuma akked d uselway n tmurt, Mass Abdelmajid Tebboune. Ɣef wayakini, aṭas i d-yeffɣen les décisions mbeɛd timlilit-agi d-yellan, anejmuɛ akini i d-yellan, donc dagi i Lezzayer, bien sûr, siège de la présidence, anda wwin-d kra les décisions, gar-asent les fonctionnaires, azal n 50% les fonctionnaires, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin kra les télévisions, ladɣa Ccuruq News, nnan-d 51% les fonctionnaires sen-serrḥen ad qqimen deg yexxamen-nsen, u diɣen tulawin yesɛan arraw-nsent meẓẓiyit ad qqiment deg uxxam diɣenni, wa ttwaxlaṣen les fonctionnaires akken am tulawin am yergazen, u nnan diɣenni belli les transports, asiweḍ n lɣaci gar lwilayat ad yeḥbes, d acu ad qarɛen, ad ɛassen mliḥ ambaddal n sselɛa, u wid ara yeffɣen deg ubrid, ay d risque, donc des poursuites, des amendes, d wayen nniḍen, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan isallen i d-yeffɣen ass-akini. Ayakini akk ad yebdu ass lḥedd, ass lḥedd-agi zdat-neɣ, donc ayama d ass n 4 yebrir, u diɣenni ad yebdu ɣef lweḥda uzal. Donc d tigi d les décisions i d-yeffɣen ass-akini au niveau gouvernemental, donc iban-d akkenni belli lḥukuma terra-d lwelha-s mliḥ ɣer temsalt-akini, i lweqt ideg d akini, ass-akini di Tizi Uzzu diɣenni, ffɣent-d kra les décisions liées bla ccek ar wayen d-texdem lḥukuma, imi yeffeɣ-d une décision n lwali i d-yennan akkenni belli ayen yeɛnan akkit les cafés, leqhawi, les bars, wid yeznuzuyen ccrab, wid yeznuzuyen, akk i ixeddmen leḥwayeǧ akkenni diɣenni, donc ad ɣelqen, les restaurants ad ɣelqen, donc teffeɣ-d une décision akkagi, nwala-tt, donc ɣef wayakini, bla ccek, imhat d ayen ara iqerrɛen aṭṭan-agi yuɛren, coronavirus, yettnernin, llant tmura i ihelk mliḥ, ladɣa Ṭṭelyan, l'Iran, lweqt ideg la Chine tufa-d iman-is, tebda tura tettaf-d iman-is, axaṭer texdem une discipline iqeɛden, tebda tessuɣal-d. Donc voilà, il y a aṭas n leḥwayeǧ i d-yeffɣen diɣenni, donc nenna-d bac akkenni ur yettaẓ ara lehlak akkenni, ad ɣelqent surtout leqhawi, mbeɛd imi d-llan les infrastructures sportives, les centres culturels, la maison de la culture, dagi i Tizi Uzzu, ttwaɣelqen bac ur ileḥḥu ara lehlak akkenni. Donc d wakini i nebɣa ad t-id-nini akkagi, di tamiwin nniḍen, donc en dehors n Tizi Uzzu, nwala-d ass-akini fetḥen les cafés, fetḥen les restaurants, kulci yelḥa, ami d tameddit akini yenqes lɣaci, u ɣelqent kra n leqhawi, une bonne partie n leqhawi, nwala-tent ɣelqent, mais armi d tameddit akini. Ayen peut-être ara iqellqen ar zdat d akini di temdint n Tizi Uzzu akked imekwan nniḍen, azekka ara ttwaxellaṣen les retraités. Les retraités, akken teẓram, ad ttrajun arma d ass n 20 n waggur bac ad ten-id-taweḍ la paye-nsen neɣ la retraite-nsen, bac ad tt-id-ssufɣen s tin akken i s-ttɛicen. Donc, bla ccek, lbusṭat diɣenni ad tili une pression fell-asent, u ma tella la pression, ncallah ad organizin tilufa yimḍebbren bac akken ur ttemxalaṭen ara, xas nwali, yeɛni, lbusṭa n Tizi Wezzu, ffɣent-d kra n ttṣawer, balak ma twalam-tent, xedmen une distance gar wid i d-irezzun bac ad ssufɣen idrimen. Est-ce que ad yettwarespekti wayakini? Aṭas n wid iḥemmlen ad kecmen gar wiyiḍ, u diɣenni, imi ara kukrun ad d-kecmen zdat-sen wiyaḍ, imdanen ttmdeggaren, u mi ara ttmdeggaren akkenni, yezmer lḥal aṭṭan ad yelḥu akken s-yeɛǧeb. Donc, ɣef wayakini, neḍmeɛ azekka ad qeɛden tilufa di lbusṭawat anda d-ssufuɣen les retraités idrimen-nsen. Waki kan i nezmer ad d-nini, ṣṣbeḥ-akini nesɛedda-yawen-id une vidéo i d-yewwin ɣef le commerce en général, directeur du commerce dagi n lwilaya n Tizi Wezzu, yewwi-d awal di radio n Tizi Wezzu, akken diɣenni ula d lwali yewwi-d awal ɣef gar 12 d 1, yesteqsa-t Akli Belǧudi n radio n Tizi Wezzu, iǧaweb-d, aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi, les indications, tzemrem ad tafem la page Facebook n radio n Tizi Wezzu, ad twalim d acu i d-yenna akkit lwali dakini, ayen yeɛnan amek ara tuxem, amek ara tavansi temsalt daki Tizi Wezzu. Voilà. D acu kan ara wen-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma nxeddem direct, ma ur t-nxeddem ara, bla ccek ad wen-id-sɛeddiɣ la vidéo-yakini. Ad d-iniɣ kan, au niveau tmurt n Lezzayer, 17 lwilayat i ɣur yekcem waṭṭan-akini, d acu llant gar tid yesɛan aṭas, comme Blida, c'est la plus touchée, azal n 50 les cas. Llant tiyiḍ lwilayat, yiwen, sin, tlata, voilà, llan 90 les cas confirmés, 90 les cas confirmés, mais llan wid suspectés, mazal ur d-iban ara. Donc, d waki i zemreɣ kan ad t-id-iniɣ, llan wid i d-yewwḍen diɣenni di Fransa, sin lbaburat, yiwen lbabur yerza-d ɣer Wehran, ad awin wid akk i d-yeddan dinna, ad ten-awin, donc, en confinement, ad ten-ḥebsen, ad qqimen deg winat di l'hôtel Les Andalouses, ma di Lezzayer tamaneɣt, dinna ad ten-awin ar isensiyen neɣ les hôtels n Mazafran akked Rryaḍ, azal n 746 yemdanen i d-yeddan di lbabur-akini, umi qqaren Ṭariq Ben Ziyad, u diɣenni 130 ixeddamen i ixeddmen di lbabur-akini, ula d nutni ilaq-asen ad qqimen deg winat di lbabur, ur tteffɣen ara alamma tɛedda une période de confinement, akken s-qqaren. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ kan, srid, balak ad d-nawi azekka deg uzal, ɣef lewhi n 10, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ruḥut-d ɣef akkenni. Ass-akkenni, exceptionnellement, ur nezmir ara, imi ad d-nawi le direct, ça dépend, tura, ma yella twalam-d la vidéo-yaki, ça veut dire ulac le direct, donc ur tettizmirem ara ad d-tawim awal. Yella kan zgelli yessawel-iyi-d Farid di Fransa, yebɣa ad yessensibiliser wid yellan i tudrin, xas akkenni aṭas les associations yettḥerriken di tudrin, gar-asen même wid dakini di Tizi Uzzu, nwala tameddit akini, kra akken ilemẓiyen leḥḥun, amek ttdésinfectin un peu leḥyuḍ anda i ḥemmlen ad qqimen yemdanen, ad ṭṭɛen dinna, ttɣiman ttqeṣṣiren dinna, donc désinfectin-ten s yiwen, avec un système akkenni, donc i tudrin diɣenni aṭas imekwan, nwala diɣenni kra n ttṣawer, ama di Buzgan, ama di Bgayet, i d-iffɣen di Facebook, i d-iqqaren belli lɣaci ur tteffɣen ara aṭas tura ɣer temdinin, ttɣiman volontairement, uqbel ad d-yili interdit neɣ ayennat, atnad fehmen iman-nsen bac ad ḥarben iman-nsen ɣef waṭṭan-agi coronavirus, coronavirus i yuɛren, ḥadrut iman-nwen, a ɣ-iqil Rebbi, wa ken-iqil Rebbi deg-s. Donc, ad nsel i Farid d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini, ɣef la sensibilisation, ad nsel i Farid. Azul, anwi i d-yessawalen, lɛeslama-k? Ini Farid, Farid si Fransa. Farid di Fransa, oui, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ, a Farid, lɛeslama-k? Slama-inek. Tura qqaren ttwayda, qqareɣ, je voudrais sensibiliser les gens, nekk neɣ d wiyaḍ, keččini amek ara txeddmeḍ. Oui. Parce que llan les gens di tmurt, ils sont conscients, ils sont responsables, qqaren ttwali llan les jeunes xeddmen des choses formidables di tmurt, c'est vrai. Oui, oui. Des gens, il y a des gens qui prennent des initiatives, franchement, ça fait plaisir. Absolument. Mais, oui, mais llan les jeunes i ixeddmen leḥwayeǧ i yelhan. Mais d'un autre côté, llan wiyaḍ, ce sont des irresponsables qui prennent les choses à la légère. Oui. Amzun akken ils n'ont rien fait, imezwura-nni. Tfehmeḍ? Absolument, absolument. Axaṭer le confinement-agi, ma qqimen yimdanen deg uxxam-nsen, oui, oui, ça va arrêter la transmission du virus-agi. Parce que le virus, on le dit, on le répète, il se transmet de personne à personne, d'accord? Absolument. Le contact-nni, que ce soit s ufus, neɣ en éternuant, ma d yiwen en face de toi, oui, mais le problème qui se pose, le problème, ils sont petits, c'est que le virus-agi, il reste en incubation au moins 12 à 14 jours, ur d-yettban ara, il n'y a pas de symptômes. Oui, oui. Mais akken en incubation, yezmer tura keččini, neɣ ameddakel-ik yeṭṭef-it, netta ur yeẓri ara, il n'y a pas de symptômes. Oui, oui. Il est en contact avec d'autres gens. Di lqahwa, neɣ di la pharmacie, neɣ di la boulangerie, neɣ di berra, peu importe anida, oui, il va transmettre. Le temps amezwaru-nni, lequel il s'est aggravé, atan à l'hôpital. Oui. Wigad-nni qui ont été contaminés, dans quelques jours, dans les semaines, qui ont été contaminés, atan à l'hôpital. Oui. Ainsi de suite, dans la chaîne de contamination, elle va se démultiplier. Oui, oui. Qu'est-ce qui va se passer en bas? L'hôpital, qui n'a aucun moyen pour faire face à cette épidémie, il sera submergé. Absolument. Donc, les cas graves, en réanimation, surtout les personnes âgées, les personnes avec pathologie grave, oui, oui, ils vont être pris en charge un certain temps. Oui. Et là, il y a une vague, oui, oui, de gens qui sont contaminés. Les hôpitaux ne feront pas face, c'est impossible. Absolument. D'accord. D awal, à ce moment-là, les gens di berra, neɣ deg iberdan, neɣ deg uxxam-nsen. Et donc, pour le moment, est-ce que Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, kemmel awal-ik. Donc, pour le moment, il vaut mieux prévenir que guérir. Ça veut dire quoi? Ça veut dire, ma yimdanen qqimen deg uxxam-nsen, oui, wigad i yellan hospitalisés, ils sont pris en charge. Oui. Le virus ne peut pas circuler de personne à personne. Absolument. À un certain moment, il y aura des résultats. Ad yenqes cwiya, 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 armi iruḥ. Armi iruḥ. Ad ttemyeẓran gar-asen, ad ttemsellamen, akken c'est pas grave. Akken, ça fait peur, hein. Franchement, ça me fait très peur. Akken ttwaliɣ, acḥal yemmur. Oui, oui. C'est les moyens. Nekkni tamurt, on se prend pour, on est malin, on est courageux, on est... Non, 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 non. À mon avis, il faut passer dans les villages. Absolument. Dans les quartiers, en ville, la ville, par exemple, Tizi Ouzou, oui, même des comités de quartier. Oui, oui. Des jeunes qui vont sensibiliser les habitants. Di tudrin, pareil. Di tudrin, xeddmen quand même, ils activent. Oui, oui. Di temdinin, il faut que ce soit des comités de quartier qui vont prendre le relais. Absolument. Inchallah, Inchallah. Voilà. Tanemmirt-ik a Farid. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Voilà, Dda Muḥend, Rebbi yelhan deg. Inchallah, tanemmirt a Farid. Ɛla xir. Salut. Tanemmirt i Farid, donc, pour sensibiliser, i d-yewwi awal-akini, nniɣ-as ad wen-t-id-sɛeddiɣ, llan wid i ma ara s-id-yeslen, ladɣa di les quartiers, di tudrin, c'est très grave, lḥala n waṭṭan-akini, surtout imi ara yeqwu, imi ara yeqwu, yettaɛren ssrabes, tura akkagi, y a pas grand chose, ad s-nini dagi Tizi Wezzu, pour le moment, il y a des cas qui sont suspectés, u xlaṣ. Mais asmi ara uɣalen d imuḍinen, ilaq, ma llan d imuḍinen, ncallah ur d-ttilin ara, dinna i yuɛer, u diɣenni, imi ara yettnerni, aṭas ara iɣellin d imuḍinen, d acu ara ten-tqableḍ, am ddwa, anda ara ten-tesserseḍ, anda ara ten-tuqmeḍ, il y a risque, mbeɛd dinna, wa ad idawi akken tlaq, wa ur yettaf ara amek ara idawi, parce que ad qwun, imi ara qwun, ulac ttawilat-nneɣ, c'est un vrai problème. Donc, d wakini, zgelli yessawel-d Maǧid, yewwi-yaɣ-id ɣef wacu, ɣef amek yetteddu, surtout le confinement di Fransa, yenna-d, en 24 heures, azal n 4095 n yemdanen iwumi xedmen les amendes, les amendes waḥed n 135 euros ara xellṣen. Donc, u yenna-d, c'est un état d'urgence sanitaire qui est déclaré dinna, di Fransa. Yenna-d azal n 9134 n yemdanen i ihelken, u 331 cas graves, u wwḍen 264 i yewwḍen leɛfu Rebbi. Wakini yenna-d ar iḍelli, yenna-d c'est des statistiques i d-yeffɣen di le ministère de l'Intérieur n Fransa. Donc, ad iqil Rebbi akkit imuḍan, ama ɣur-neɣ, ama anda nniḍen, ladɣa wid yellan di Fransa, atmaten-nneɣ yellan di Fransa, i yellan i tmura nniḍen merra. D wakini bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kan akka, donc, la situation générale, parce que deg yiḍ akken yezmer lḥal ur d-yettili ara le direct. D acu, ad nuɣal azekka, azekka f 10, u diɣenni deg yiḍ ad d-nuɣal avec un direct, xas, yeɛni les directs deg yiḍ, ussan-agi pendant le week-end akkin ma ur d-ttilin ara, ad d-ttilin deg uzal, ad d-ttilin ɣef 10, 10:30, ad nwali sya ar azekka amek ara ten-nexdem, ma tebɣam ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, voilà amek ara nexdem. D waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlil azekka ma yebɣa Rebbi, donc, ar tufat.